saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barova. Saygılı siiredicilär, büünkü kolvermemizi biz yazacez maasuz erli seçimnär için, angıları geçeceklär kasım ayın 5-indä. Soruşlarımıza cuvap edecek akademik Todur Zanet. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Artık, Todur, kaldı taa dört gün erli seçimnerä, angıları kasım ayın 5-indä geçeceklär bütünnä Moldova devletindä, bu sırada Gagauziyada da. Memleketin yaşayannarı lääzım olaceklar ayırsınnar herbir yaşamak erlerinä primarları hem dä nasaatçıları. Söleseniz, ne kadar önemli seçimnerä çıkma sizin bakışınıza görä? Herliim, ilktän zaman hayır olsun. Soruşa cuvap edärkän bölä söleyecäm. Herliim siz kendinizi duyarsaydınız bu memleketin vatandaşı, lääzım çıkmaa. Bakmadan ona, nelär akêr efirlerdän, gazetelerdän, insannardan, agitatorlardan. Siz, insan lääzım çıksın da kendi bildiini sölesin. Onun da kendi bildii te o kiyat, oy, ani atacek. Çünkü bunu yapmazsalar, sora hakları yok desinnär, ani, a, te bunnarı ayırdılar da onnar bizä bişey yapmêêr. Sän yok nicä deersin, sän katılmadın. Senin için ayırdılar. Senin için ayırmamasınnar deyni, siz lääzım çıkasınız da söleyäsiniz kendi bakışını. Bu diil seçimnär bütün respublika. Bu küüyünüzdä. Siz hepsi insannarı bilersiniz. Hepsi insannarı bilersiniz. Ona görä siz insannar için vereceniz. Bän sayêrım, ani önemli hem lääzım çıkmaa. Eni seçimnär kodeksinä görä primar görevinä var nasıl gitsinnär gençlär, angıları tamannadılar 23 yaşını. Taa ileri sä 25 yaşından yukarıydı. Söleseniz, ne kadar önemli gençlär avtonomiyanın yaşamak erlerinin kuvetlerindä olsunnar sizin bakışınıza görä? Benim bakışıma görä, bän sayêrım, ani her kerä tazä kan önemli. Biz bileriz, bizdä örnek var, açan küüyümüzün, avtonomiyasının bir küüyündä 25 yaşında çocuk seçildi dä, primar da koydu küüyü yola, nicä düşer. İnsannar gördü, ne yaptı, bakacez şindi. Bän sayêrım, ani lääzım gençlerä vermää, lääzım gençlerä dä bu hakkı vermää. Var taa bir iş. İleri açan küüdä varmış derneklär, dädular karar alarmış. Bizä deerdilär, ani te primarmış diil. Dädular toplanarmışlar. Şindi o işi yapêr sovetniklär, küüyün sovetnikleri. Genç olsa da, genç seçilsä dä, bu adamnar, ani oraya seçiler, onnar brakmayaceklar o yanılsın. Ama gençlerin bakışı başka türlü yaşamaya. Bu bir. İkinci, diişti dünnä. Yaşlı adamnar, bän hiçbirini gücendirmää istämeerim. Yaşlı adamnar birazcık başka türlü bakêrlar. Şindi görersiniz, lääzım grantlar yazmaa, lääzım türlü erlerä katılmaa, becerer mi onnar, becerer mi, bilmeerim. Ama başka iş dä isteerim sölemää. Mutlaka gençleri koymaa deyim, ani ayırasınız, bu da yannış. İnsan lääzım ayırsın te o insannarı, ani biler. Var nicä adamı üçüncülää ayırsın, dördüncülää ayırsın, bakmadan yaşına, zerä o insan kendisini tanıştırmış. Ama deyecez, getirärseydiler bir küüyä bir insanı, ani insan tanımêêr, bir kişiyi tanımêêr, da o insan onun için verärseydi kendi oylarını, bän sanêrım, bu da birazcık yannış. Gençlerä lääzım yol. İnsannarın çoyu söleerlär, ani 23 yaşında sade başarêrlar genç olannar üüsek okulu. Ani praktikaları yok, söleyecez, ne dä opıtları, da nedän çeketsinnär kendi işlerini. Siz ne var nasıl söleyäsiniz bunun için? Bu pek yannış bakış. Bizi, biz küçükkän atardılar sokaa. Biz büüyärdik, gelmärdi boba elindän tutsun, anan elindän tutsun, desin, oolum, tölä yap, tölä yap. Yapardık ölä, nicä bilärdik. Hem dä üürenärdik yapmaa dooru. Onun için bän sayêrım, ani bu diil ölä. Diil, ani bu kadar olacek da o eşil, diil ölä. Adamın bilgisinä görä, kuvedinä görä. Bän sayêrım, ani onnarın seçilmä hakkı var. Todur, söleseniz, kimi insan lääzım ayırsın, ne soy lääzım olsunnar gelecää primarlar hem dä nasaatçılar? Bu taraf pek önemli. Ne için? Bän sayêrım, ani insannar lääzım ayırsınnar te onnar, kim dooru insannar. Kim, afetsinnär, gitmeer yalan yanına da düşüner, a, bän olacam primar, 4 yılın içindä bän ne becerecäm, alacam da sora yansın ortalık. Ölä diil. Lääzım ayırsınnar dooru insannarı. Lääzım, bak, eskidän vardı bir iş. Açan küüyä birini ayırardılar ya da, hadi başka türlü gelin ayırardılar ya da güvä ayırardılar. Bakardılar soyuna. Kimdän? İşi biler mi? Anası, bobası ne? Kimdän? Naşı yapmış? Bölä lääzım bakmaa. Ama almaa da getirmää, birisini dä koymaa da. Bän sayêrım, ani lääzım dooru insannarı ayırmaa. Dooru, dooru insannarı da biler o küülülär. O üzerä bu seçimnerdä olacek birazcık, bana kalsa, çakışma. Çok küülerdä olacek ikinci tur. Bu belli olêr. Zerä nicä dä olsa baskı, deyecez, politika tarafından, türlü partiyalar tarafından, bän düşünerim, ani küülülär ayıraceklar o insannarı, ani bilerlär. Dediniz, ani lääzım ayırmaa dooru primarları hem dä nasaatçıları. Ne demek dooru? Ne demek? Ani onun için küüdä bir şey işidilmedi. Ne hırsızlık, ne madaralık, ne içkicilik, ne soysuzluk. Hepsinä girer te bu sıraya, te bu laf kaplêêr. İnsana saygı. O hiç birinci demesin, ani bu azarlêêr insanı, üzünä bakmêêr. Bu insan lääzım terbiye edildi olsun. Olmasın daada tutulma. Te bu te hepsini toplêêr insanın islää tarafına, bu dooru, dooru, dooru insan. Nesoy büünkü günnär bütündän avtonomiyanın primarların hem dä nasaatçıların işini notalêêrsınız? Bana zor bu notayı koymaa, ne üzerä? Herbir küüyün var kendi adetincä, deerlär. O adam lääzım bilmää, o adam naşey adadı, naşey yaptı. Bu. Bän şindi yok nicä deyim, ani te filan küüyün primarı kötü yaptı, fişman küüyün primarı islää yaptı. Yok, diil. İnsan kaldırılsın lääzım. Lääzım kaldırsın insan. Ne adadı 4 yıl geeri, ne adadılar 4 yıl geeri. Zerä sade primar ayırılmêêr, ayırı nasaatçılar, siz deersiniz. Onnar da bir şeylär adêrlar. Onnar bakmadan ona, ani gelerlär sürü olarak, spisok, onnar gelmeer tek-tek başına. Ama onnar da bir şey adêr. Lääzım kaldırmaa, bakmaa, ne oldu 4 yıl geeri, ne onnar adadılar. Da ona görä karar almaa, ne yaptı o insannar. Belli olêr. Bän gezerim herbir gagauz küüyünü, görerim, neredä yol yapılmış, neredä bir şkolanın, deyecez, örtüsü diişilmiş, neredä uşak başçası temizlenmiş, neredä kultura evi ne yapmış. Görüner bu. Görüner, ama kantarlêêr genä dä küülülär. Sıradakı soruşum taman baalı bu adamaklarlan. Hepsi mi kandidatlar, sizin bakışınıza görä, kendi adamaklarını aslaya çıkarêrlar seçimnerdän sora? Bän dä şindi bakêrım, sizdä gazetada onnar çıkêrlar da nelär sanêrlar. Var enileri, var eskileri, angılarını bän çoktan bilerim. Var gençlär, ani hiç tanımêêrım. İnsan, açan bunu adêr, insan biler. Ani te bunu adêr, bu yalan söleer, te bunu var nicä yapsın. Çoyu, gençlär için söleyämeyecäm, eskileri, taa çoyunu bileräk yalan söleerlär da adêrlar. Bilerlär, ani yapmayaceklar. Ama deer, bän şunu yapacam, bän şunu yapacam, bän bunu yapacam. Nicä yapacam, paran yok. Sora çıkêr, te para yoktu da bän yapmadım. E, adamı. Bakın, rahmetlinin bir lafı var, tükürdün mü, yala mı? Sän çıkarsın, sän lääzım biläsin bu küüyü, kaç insan yaşêêr, yılda ne kadar para gelirin var, bücettän ne kadar sana vererlär, kaç uşak başçan var, kaç üüredicin var, kaç terbiyecin, nicä bir ayledä. Te mamu herkezi annadı, deer, tode. Güz harman bitti, oturardılar däduylan babu, büüklär, karar alardılar. Ne yapacez? Deyecez, sekiz uşak var. Hadi büünä lääzım bir çift ruba. Ayırardılar dört-beş çuval bereket, tereke. Bu lääzım, bu lääzım. İlkin deer, alardılar, yapardılar naşey? Holoy, tuz, gaz, ne lääzım ev içinä deyni. Sora ne kalardı, pay edärdilär, tek buna bıyıl alaceksa, öbürü giyecek büünün bölä. Şindi bunnar da açan gelerlär, lääzım adasınnar te ona görä. Hadi bän yapacam bunu da, siz beni ayırarsınız, bän şunu yapacam. Yapamayacan. Paran yok. İstesän dä yapamayacan. Onun için bän sayêrım, ani esaplı insannar lääzım olsun, esaplı. Sizin bakışınıza görä, kimä insan lääzım inansın? Gözäl laflara mı, gazetaların hem broşuraların yazılarına hem resimnerinä mi ya da yapılmış işlerä? Lääzım inansın kendi gözlerinä insan. Diil lääzım. Bän şindi eri olaydı, benim var pek sevgili bir fıkram bu için, ama annatmayacam. İnsan diil lääzım inansın göz boyacılara. Sän küü var. Siz çıkêrsınız, buluşêrsınız, gidersiniz bir düünä, bir sıraya, panayıra, lafedersiniz. Görersiniz, ne olêr. Ona görä lääzım inansın kendi gözlerinä. Kendi gözlerinä. Hem dä inanmasın, herkez bassın hep o tuzaa, hep o kapana, ani düşer 4 yıl geeri, 8 yıl geeri. Gözäl laflara diil lääzım inanmaa. O laflar, ani gözäl, bölä sarılı bomboli gibi dä sana verer, diil lääzım ona inanmaa. Lääzım bakmaa, içindä ne var. Beki sana insan verer avucunda ya da bir almış bir kiyatçık, ona sarılı, ama verer sana mal. Diil yalabık oyuncak. Onun için bölä. Kendi gözlerinä. Çıkıp seçimnerä, insan yapêr kendi borcunu devletin önündä. Ne kadar önemli insan yapsın bu borcu maasuz seçimnär günnerindä. Hem dä söleyecez, ani kasım ayın 5-indä artık erli seçimnerdä, neredä lääzım olacek ayırmaa primarları hem dä nasaatçıları bütünnä Moldova devletin yaşamak erlerindä. Polina, bän canım, biz sizinnän kayıl diilim. Ne üzerä? İnsan çıkmêêr devletin önündä yapmaa borcunu. Devlet lääzım yapsın insanın önündä borcunu. Konstituţiyada yazılı. Herbir adamın, herbir insanın hakkı var seçmää hem seçilmää. Şindi insan çıkarsaydı seçimnerä, o kendi önündä borcunu yapêr. Kendi önündä. Zerä devletin önündä yapaydı, devlet onu götüreceydi seçimnerä tüfeklän. Git dä at o oyunu da olsun 99 hem 99. Ölä diil. İnsan kendi önündä kendi borcunu. İsteer mi konstituţiya hakkını kullanmaa, gider. İstämeer mi, hiçbir şey diil lääzım insanı bassın hem konstituţiyayı ezsin. Annêêrsınız mı? İncelik burada. Devlet, nasıl o devlet? Devlet o insanın parasınnan yaşayan bir kuruluş, ani insanın parasını alêr bücetä, sora o paraylan kendisi yaşêêr, beki o paradan sora bir şey dä çevirer. Beki dä çevirmeer. İsteer keser, isteer kesmeer, isteer verer sana birkaç rubli zeedä, isteer vermeer. Bu devlet. Ama seçmä hakkı senin hakkın, diil devletin. Hem dä sän kendi önündä borçluysun. İstärsän kendi önündä borcunu kapatmaa, çık kasımın 5-indä da ver oyunu. İstämeersin, çıkma, ama bän sayêrım, ani lääzım çıkmaa. Lääzım çıkmaa da göstermää, ani sän varsın. Siz maasuz kendiniz çıkacenız mı seçimnerä? Bän hiçbir zaman bir seçimdän vazgeçmedim. Çıktım. Her kerä çıkêrım, şindi dä çıkacam. Çoyu çaarêr, diil lääzım çıkmaa. Diil ölä. Diil ölä. Başka iş, ani benim bakışım seçimnerä birazcık başka türlü. Bän sayêrım, ani seçimnär lääzım olsunnar diil bölä, ani herkezi çıkêr. Biz her türlü insanız. Ama deyecez, bir maalä öncedän seçer 10 kişiyi. Te 10 kişi kendi maalesinin adından geler dä verer bir oy da söleer. Annêêrsın? Te bölä lääzım olsun seçim. Diil, ani hepsi insan kalkmış da çıkmış. Ama büün zakon bölä, hepsi var, gitsin dä kullansın. Bän gidecäm. Bän dä beenmeerim çoyunu, ama bän gidecäm dä sora bän olsun benim doorum, demäm, te bän senin için verdim ya da vermedim, a sän yapêrsın ölencä diil lääzım ya da ölencä adamı, anca adamın tersinä gidersin. Todur, nicä praktika gösterdi hem dä gösterer, taa sık, taa aktiv katılêrlar seçimnerä bu pensionerlär, büük yaşta insannar. Söleseniz, ne lääzım yapılsın, ki aktiv gençlär dä katılsınnar? Bunda bir şey tragediya yok. Ani yaşlı insannar çıkêr, yaşlı insannar yaşadılar sovet vakıdında. Orada disţiplinaydı, hepsi lääzımdı çıksın. Ani gençlär az çıkarmış, bän buna bir şey deyemeerim. Çıkêr, çıkêr, çıkmêêr, çıkmêêr, onnarın işi. Ama gençlär çıkêr. Başka iş kaç proţent? Kaç proţent? Bir dä gençlerin içindä var protest. Karşı çıkmak. Gençlär var ellerindä internet, var başka işlär, görerlär ne olêr, başka işlär annêêrlar beki. Biraz da deer, a, bän gitmeyecäm dä, ne gideyim boşuna. Te burada yannışlık. O lääzım annasın. Herliim o annarsa, ani bir şey diiştirmää istärseydi bu devlettä, bu memlekettä, bu padişahlıkta, lääzım çıksın. Ama bencä gençleri çıkmasını kuvettä bulunannar da istämeer. Neçin? Yaşlı insannarlan taa kolay oynamaa. Atêrlar seçimnerin önündä birkaç para önnerinä. Taa yukarıdan aşaa, bu diil hepsi. Hepsi te, istämeerim sölemää, devlet tuttu, tuttu, yoktu para. Şindi seçimnerin önündä üüseltti te bu zarplataları, pensiyaları, bilmäm neleri. Atêr, sora çekiler geeri. O taa kolay yaşlı. Gençä sän bunu yapamayacan. Gençin burada başka türlü düşüner. Ama bän sayêrım, ani diil lääzım demää, ani gençlär ölä pasiv. Gençlär dä kendi fikirini söleerlär. Dedim, nicä praktika gösterdi hem gösterer. Faydalı hem islää iş gitsin deyni herbir yaşamak erindä pek önemli, ki hepsi kuvetlär, deyecez, primar, nasaatçılar hem deputat barabar çalışsınnar. Da sade ozaman küü mü, kasaba mı var nasıl ilerlesin. Nicä praktika gösterer, her erdä uymêêr bunu yapmaa nesoy sebepçin. Siz ne var nasıl söleersiniz bunun için? Bän söleyecäm bir iş. Ani bu diil, ani uymêêr. Büünkü günädän merkez kuvetlär, avtonomiya için söleerseydim, orasını da var nicä söleyim, ama şindi avtonomiya için söleyim. Merkez kuvetlär ayırêrlar. Te burada te yapacez, a bunu yapmayacez. Sän küüdä annaşsan, olsun deputatın, olsun primarın, olsun nasaatçının, siz biri-birinizi sevmezseniz dä, ama bir karar alêrsan, deyecez, te bu yapının önündä taş döşemää. Ama sizin paranız yok. Siz gidersiniz nereyi? Merkezä. Komrada deyecez. Komratta başta oturêr bir insan ya da insan. Alêr bakêr, ha, filan küü mü? Dur. Onnar bana karşı gittilär. Vermeeriz. Te bu problema. Diil, ani bunnar annaşamêêr. Annaşaceklar. Annaşaceklar, zerä onnar herbir bir küüdän. Masa başında primariyada annaşamayaceklar, bir sırada buluşaceklar. 50'şer gram çay içeceklär, lafedeceklär, da annaşaceklar. Ama keser orası. Problema bu. Bän şindi istämeerim ne oldu 8, 10, 12 yıl içindä burada. Açan gelärdi yabancılıktan para da, başta onnar gidärdilär da sölärdilär yabancı devletä, ani te bu küü kazandı grant, vermesinnär. Nasıl? Senin mi paran geler? Geler yabancıdan, aşırıdan bir para bu küüyä. Ama o küü seni sevmeer. O senin işin. Sän lääzımdı sevdiräsin kendini o küüyä. Kuumasınnar seni taşlarlan küüdän. Nicä oldu bir küüdä. Annêêrsın, bu problema bu. Ama küü içindä bän sayêrım, ani herzaman tatlı laf bulaceklar. Sevmeselär dä biri-birlerini. Zerä hepsi bu küüdän. Sabaa lääzım olacek insanın önünä çıkmaa. Da üzünä tükürmesinnär deyni bir karar alêrsınız. Sizin bakışınıza görä, seçim günündä ne lääzım yapılsın, ki seçim bürolarına insannarı getirmesinnär arabalarlan, satın almasınnar paraylan, imäk mallarınnan, imzalarını telefona çıkarmasınnar, yakalarına kamera koymasınnar? Erli seçimnerdä kuvetlär kararladılar seçim günündä gözletmää cümnä transportunu, getirmesinnär deyni insannarı seçim bürolarına. Sizin bakışınıza görä, Todur, yakışacek mı ya da uyacek mı bu işi yapmaa kasım ayın 5-indä seçimnär günündä? Şindi benim bakışım ölä. Hepsi bunu yapêr. Hepsi. Diil, ani birisi yapmêêr, hepsi yapêr. Ama siz esap alın, kaç seçimnär geçti, hiçbirini hesaba çekmedilär. İki gün dalga yaptılar filcançına da o kadar. Şindi bu diil lääzım gözlemcilär yapsın. Bizdä var devlet strukturası, angısına deerlär SİS, eski KGB. Bu iş için onnar kableder para. Te bu adamnar lääzım baksın da, yazsın da, o günü o bişey yapamayacek. Yolu kapamayacek. Ama lääzım yapsın dokument. Da ertesi günü hemen prokuraturaya gitsin bu yazı. Da te o partiya, ani yapmış bunu, çıkarsın. Ama problema başka. A partiyaya karşı sän bunu yaptın, B partiyaya karşı yapmadın. Sän verdin A partiyasını prokuratura, ama B partiyası vermedin. A partiyası çıkardınca yaptı B partiyası da. Da açan çıkêr prokuratura burayı, bunnar deer, na, siz dä yaptınız. Da iş biter da unudulêr. Bu hepsicii hava. Hepsicii hava. Yapılmış, bak, annadardı. Taa Romun vakıdında bizim te neredä zanetlerin eviydi, aldılar evi dä yapmıştılar orada, ani geler seçimnerä. Da tavandan delmişlär delik. Da adam yazêr, tavandan bakêr. Herliim bu vermedisä senin için o sesini, yukarıdan ekelärmişlär te un. Da sän açan çıkêrsın, sän, bän dedim ya, bän senin için verecäm. A o görmüş, ani vermedin. Da çıktıynan esabı sorêr. Her kerä bu iş olardı. Onun için bän buna bakêrım raat. Ya hepsinä, ya hiçbirinä. Bu benim bakışım. Herliim biz deersek demokratiya. Demokratiya o hepsinin kuvedi. A diil, ani A partiyi bastıracez, B partiyi sevmeyecez, öbürünü çıkaracez, öbürünü bilmem. Hepsi işleer, hepsindä var cep telefonu, kamera, biri-birlerini çıkarêr oradan aşaa. Sora oturêr bilä maazada, deer, bak, bän seni çıkardım. O deer, o, bän dä seni çıkardım. Da nasıl olacek? Deersiniz, ani durgutmaa deyni yakışmayacek bu iş. Durgudamayaceklar bunu. Zerä lääzım işlesin zakon, a zakon bir gündä işlämeer. Zakon lääzım işlesin 4 yıl. Da açan esap sorulacek da bunnar bilecek, ani esap soruldu, ozaman işleyecek. Ha, bölä. İnanmêêrım. Todur, ne isteersin sölemää o insannara, angıları taa kararlamadılar, çıksınnar mı ya da çıkmasınnar seçimnerä, çünkü nicä bileriz, insan çoktan şindän kaybetti umudu. Umut biter ozaman, açan seni indirerlär bir mezar içinä, kapêêrlar tabudu da üstünä atêrlar toprak, da ozaman umut biter. Umudu diil lääzım hiçbir saat bitirmää. Taa bir kerä söleyim, ani lääzım çıkmaa, çıkın, saymayın zaametinizi. İstämeerim sölemää, nicä yaparsınız, nasıl yaparsınız, ama sizin sesiniz görünsün. Da bileceklär, ani bu küüdä insannar te bu kadar çıktı, bunnar kendi topraa için, kendi küüyü için yanêrlar. Oturacanız evdä, küsmeyin, ani sizin için kimsä sora karar alacek. Bu benim lafım. Taa bir sıra isteerim dönmää soruşa, angısı baalı bu kandidatların adamaklarınnan. Sizin bakışınıza görä, Todur, eer adadıysalar, da aslaya çıkarmadıysalar programasını bütündän, sizin bakışınıza görä ne lääzım yapılsın bu kişilerä? Hiçbir şey yapılmasın. O adamnar herkez bulaceklar sebep, deyecek, para yoktu. Bän istedim, ama yapamadım. Da sän nasıl deyeceksin? A, adam istedi da yapamadı. Taa bir kerä söleyim. Lääzım ayırmaa o insannarı, ani, bakın, gagauz lafı var. Sade deermendä çok laf var. Sade deermendä. O diil lääzım adasın sana 20 punkt da yapmasın. Beki iki, üç, ama önemli. Ani verecek kolayını küüyün canı düülsün. Kanı yörüsün. A, okuyêrım, adêr bilmem havadan. Birisi te şindi adamış, herbir aul için, herbir maalenin içindä koyacam te bu birär budka da satacez ucuz ekmek. Sän budkayı var nicä koyarsın, ekmeeni neredän alacan? Onun için lääzım bakmaa onu ne adêrlar, ne adadılar, ona görä ayırsınnar. Sanêrım, ani akademik bizim lääzım bilsin, ani Moldova devletindä çalışêr kanon, erli kandidat yapmadıysa da kendi programasına görä işleri, insanın var kolayı geçirsinnär referendumda, enidän ayırsınnar primarı mı deyecez bu yaşamak erindä. Pek gözäl getirdiniz aklımıza. Pek gözäl zakon, ama o hiçbir zaman işlämeyecek. İşlämeer hem işlämeyecek. Zerä yok zakonun ikinci tarafı, neçin yapmadı. Annêêrsınız? Ona referendum yapmaa deyni lääzım seslemää, te bendä bir kulak kapalı, bän sizi sesleyim. Ama bän lääzım o tarafı da sesleyim. Bän öbürünü kapayım da sesleyim, onu da düşüneyim, ha. Bu da haklı, bu da haklı. Bölä. Bir dä referendum, o büük proţedura var. O aylarlan sürüyor. Kim kalkacek yapmaa onu? Bu genä hava deyni, lüzgerdä bir şey, ani te nayin sizä sıbıttık da sanmayın, ani biz sizi düşünmeeriz. Ama işlämeer. Moldova devletin taa bir dä yaşamak erindä referendum geçmedi. Bu üzerä. Geçmedi. Moldovada diil, ani geçmedi. Moldovada geçmedi referendumlar, ani lääzım da olsunnar konstituţiyaya görä. Siz isteersiniz, ani küü referendum olacek. Respublika referendumları olmadı. Büünkü günä dä lääzım olsun üç, en önemlisi. Şindi istämeerim sölemää, politika olacek. Devlet uurunda yapılmêêr, esasen küüdä yapacek. Ona para lääzım. Kim verecek parayı? Taa islää uşak başçasına alaceklar ya da oyuncak da hazır, ani gideceklär boşuna harcamaa. Bän istedim sölemää referendum için, angısı seçimnärlän baalı. Seçimnärlän baalı referenduma girmää deyni siz lääzım gösteräsiniz, ani o adam yapmadı. A o gösterecek, neçin yapmadı. Da beki siz ondan kayıl olacenız. Referendum olmayacek. Bölä. Taa bir sä, Todur, neçin lääzım çıkmaa kasımın 5-indä erli seçimnerä, neredä lääzım olacek ayırmaa bütünnä Moldova devletin hepsi yaşamak erlerinä nasaatçıları hem dä primarları? Lääzım çıkmaa kendi küüyün için. Hem göstermää, ani sän burada varsın. En azından, ani bän taa ölmedim. Yaşlılar için söleyim. Lääzım çıkmaa. Lääzım çıkmaa da sora sizin esabınız olacek, tekrarlayım, onnardan kim seçildi, sormaa. Bän sizä başka bir şey söleyecäm. Siz deyeceniz A primar, A kandidat için verdiniz, taradı B kandidat. Ama o taradıynan o sizin dä primarınız. O lääzım sizi dä saysın. A saymayacek, demeyecek, a, sän çıktın da ona karşı verdin. Bän çıktım seçimnerä, benim hakkım, onun için sän dä beni say. Onun için çıkın pazara da gösterin, ani siz varsınız. Çünkü erli seçimnerädän kaldı 4 gün, sizin büün var kolayınız danışasınız avtonomiyanın yaşayannarına ne soysa nasaatlan. Bän pek severim gagauz söleyişlerini. İlktän söleyim ölä. Hepsiniz çıkın. Hepsinizä saalık, uzun ömür. Taman Kasıma karşı, Kasımın 7-sindä bizdä. Kasım 30-una karşı olêr bu seçimlär. Ama otlatmayın kendinizi. Onun için ayırın onu, kim halizdän sizin küüyünüzä verecek yaşamak. Saa olun, Todur, taa bir sä söleyecäm, ani buldunuz vakıt da katıldınız büünkü bizim kolvermemizä, neredä annattınız kendi fikirinizi, kendi bakışınızı gelän erli seçimnär için. Saa olun siz dä, ani buyur ettiniz. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. Taa bir sä getirecäm sizin aklınıza, ani soruşlarımıza cuvap etti akademik Todur Zanet. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.